DVC nih nan kut kan in tlaih hna. May ni ruk thawngpang ka rak chim lai. Hakhathar Nahau tlang May ni ruk chun suimilam pakhat le cheu tluk ah uknak latu ralkap nih inn kip luhhnawh in an check hna i pastor pakhat tel in minung pasarih an tlaih hna tiah thawng kan theih. Zeidah an kawl timi hi kan hngal lo. Thawngpang pakhatkhat an theihmi um sehlaw cucu kawl hna sehlaw a lo tiah khuami pakhat nih a chim. Tlaihmi chungah aa tel vemi pastor hi Hniarlawn Thar Gospel Khrihfabu Pastor Sang Awi a si tiah kan theih. Cun ralkap nih Hakha Thar lawng si loin Hakha Thar pinlei deuh ah tlak tharmi Hniarlawn Thar zong ah innkip an check ṭhan. Ralkap nih Pu Ngun Hup inn an baoh i tangka singhra, Laithil an chiahnak thir kuang pahnih tel in thilri dangdang le 125 motorcycle an kalpi. Pu Ngun Hup le chungkhar cu inn an hngah lo caah tlaih belte an luat tiah thawng kan theih. Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi cu uknak latu ralkap nih Yangon nichuahlei pengkomh biaceih zung ah rampi nih thuhmi upadi in taza cuai a si i May ni ruk ah video conferencing in biaceih a si. Asinain Daw Aung San Suu Kyi le a sihni hna i hmuhnak nawl an pe hna lo i biaceih ṭhan ding ni lawng an chimh hna. May ni 20 ah Daw Aung San Suu Kyi cu biaceih zung chuahpi ṭhan a si lai tiah BBC nih a ṭial. NLD cozah chan ah rampi humhimnak le runvennak minister zung tang umnak in rak ṭhialmi Thuai-ok zung cu uknak latu ralkap uknak council nih humhimnak le runvennak minister zung tangah a ṭhial ṭhan. Thuai-ok zung cu khuapi, khuate, sang le veng tiang uknak lei a tawlreltu a si i ramchung minister zung hna chungah a lian bik a si i humhimnak le runvennak lei minister zong ralkap nih ṭuan a si tiah BBC nih a ṭial. Vawleicung huap zatlang phu lian 200 leng nih UN humhimnak lei council sinah Myanmar ram uknak latu ralkap hriamnam zorh ti lo dingin nawlnak an tuah. Hi nawlnak an tuahmi chungah ralkap nih dai tein duhlonak an langhtermi hna cungah a chiakha tukmi an tuahsernak an ngol zokzok nakhnga UN nih ṭuanvo a lak zokzok awk a si cang tiah an langhter. Cun UN humhimnak lei council i nawlnak a tuahmi phu chungah aa telmi Human Rights Watch HRW in Louis nih ralkap cungah hriamnam zuarhmi phih dingin UN humhimnak lei council nih ceih ding a tlolhmi hi Myanmar rammi cungah a ṭuanvo lian taktak a tlolh a si tiah a chim ve tiin VOA nih a ṭial. MMA fighter Phu Taw cu May ni nga zan Yangon khua Kandochi pawng bomb puah ruangah fak ngai in aa hliam i Chak Okkalapa sii-inn ah chiah a si. Phu Taw cu a pum hrap cheu tluk a kaang i aa hliam ning a fak ngai tiah a chungkhar hna nih an chim. Fak ngai in a hliam a tuarmi Phu Taw cu ralkap nih upadi caang 505 A in taza cuaimi a si i ralkap nih bomb sernak sual phun in taza an cuai chih. Hi bomb puahnak kong he aa pehtlaimi mino pathum zong ralkap nih an tlaih chih hna tiah BBC nih a ṭial. DVC thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.